دونه بل الظالمون في ضلال مبين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Onumana zomtina mbɔɣu, onumana deemi ti suhigu, onumana pahanti imani ka pahati wuntiya ka ti zaŋdi paɣali tiri na ti tamlana wonti ti alaafee ka ti ti saha ka ti labina zuŋɔ ni ti tuɣi ti tafsiri chaŋ. Onumana niŋ ti ka tari ni yɛligu ka niŋ ti ka tari ni wumbu ni zaŋ tum tuma. Naam, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون. سهلا للا آية مكوني تسيني نتتملا يلي تدانب محمد صلى الله عليه وسلم نو بوهي مكة شفرنما بو جمدوا ندم بونو ŋun ti tamlan su bipuɣinsi ka ban lee su bidibsi. Bɔhigu m-bala ka na ti tamlan bɔhi maa. Ti sayi ni kpɛŋɔ di bi lihiri ʒɛmdila bipuɣinsi, amaa ti sa che ka ti mabia Afa Abdulhafiz ka o vooti aya ka aya maa wuhiri ni ban Maka chɛfurinim maa bani n-daa bi bɔri bipuɣinsi, domin bɛ daa nyɛ ka bipuɣinsi ka bɛ nyɛla vi n-zaŋ ti ba. Di zuɣu bɛ saha bɛ daa bela bidibsi ni n-gari bipuɣinsi. To ka ti zaŋdi bipuɣinsi ŋɔ m-mali tiri ti Duuma Naawuni na ti tamlana. Di zuɣu ka Duuma Naawuni bɔhi ba lala bɔhigu ŋɔ maa. Ti sa che ka o voogi di aaya. Tɔi. Zuŋɔ bɔhiri shɛli din beni nyɛla wa man hunna banatullah, ka Naawuni bipuɣinsi maa bani n-lee nyɛ banama bɛ ya ni Naawuni malila bihi bee pa lala. O bihi maa mi nyɛla bipuɣinsi bani m-bala n-tɛha ti yɛn yiɣisi aaya shɛli zuɣu ni zuŋɔ ŋɔ dini yɛn wuhi ti ban nyɛ bipuɣinsi maa. Afa Muhammad. Am أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. نعم. ندم بونgo tinam la malaika nama ka bi nyɛ paɣaba wahum shahidun ka bi beni n nya tin nam malaika nim maa shɛm. Baraben di shahara ka baŋ ni malaika nima paɣaba n nyɛ ba. To lala aya ŋɔ di wuhirim mina ni malaika nim ka bi yɛli ni n Duuma Naawuni bipuɣinsi n bala maa. Ti chaŋ suratu Zuhruf, Afa Abdulhafiz بين وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. نعم. وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا. Ni ka chɛfurinim maa buɣujɛndiba maa ka bɛ naan zaŋ malaikanima ban nyɛ ibadur rahman ti Duuma Naawuni ŋun nyɛ nambozubo Duuma ŋɔ o daba ka bɛ zaŋ ba zaŋ leei paɣaba inaasa ka bɛ zaŋ ba leei paɣaba. Naam. Ashahidu khalqahum. Ashahidu khalqahum bɛ daa bemi di shɛhira ni bɛ nambu ka baŋdi ni malaikanima bɛ nyɛla paɣaba. Naam. Satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Satuktabu shahadatuhum bɛ shɛhira shɛŋa bɛn diri ka bɛ nya maa bɛn sabili malaikanima maa bɛn sabili sɔŋ lala shahadatu zuur maa bɛ nya yɛlli ka diri di shɛhira maa ni bɛn sabili n zali. Naam. Wa yus'aluun ka bɛ ti zaŋ li bɔhi ba biɛɣu ni kiyama bɛn ti kari ba saliya di zuɣu ka niŋ ba azaaba di zuɣu. Naam. Afa Muhammad ti chɛ ma. Ala. Ala innahum min ifkihim la yaqulun. Ala wai chɛli di innahum min ifkihim wai bɛ ʒi kara maa puuni shɛli yaa la yaquluna bɛ yɛrimi. Naam. Walada Allahu wa innahum lakadhibun. Bɛ yɛrimi walada Allah ni natitamlaan dɔɣila bia, natitamlaan malila bia, wa innahum lakazibun wa yachiika bɛ mi nyɛla ʒiŋmariba, natitamlana wa bi dɔɣi bia. Yɛla dibata ka bɛ daa zaŋ pa ti Duuma Naawuni natitamlana, ka di zaɣ yini kam ka di chɛfuritali ka di paala tariga, ka di zuɣu saɣi ni Duuma Naawuni o pa niŋ ba azaaba biɛɣu ni kiyama. Yɛla dibata. Piligu, ja'alu lillahi walada, bɛ ni yɛli ni Naawuni mali bia. N-daŋ m-bala maa, yɛtɔɣ titali m-bala maa, yɛtɔɣ timsili m-bala maa. Ka Duuma Naawuni mi yɛla ni lam yalid wa lam yulad, ni o bi dɔɣi, bɛ mi bi dɔɣ o, ka bɛ mi ni Naawuni mali bia. Yɛtɔɣ timsili m-bala maa. Din pahiri ayi. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. ما شاء الله. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. نكفرنا ما بوجندب ما كبينا دمنا ونتتملنا ومن لبيا سواء ودعوني وكلنا ومن نزاندب وديا ولا بندي كل يوم ومن لقد جئتم شيئا إدا. حقيقة يتهب الشلد تمسيعي دنيتال ذات التلنا. نعم. لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه. ندرك السعيا لا يتعشر بي المعد التمسم نرتالي كسبنا كركل تهجرسي تشرسم بعبعي. وتنشق الأرض. Ka tiŋgbani ka di tahi n bɔɣi bɔɣi. وتخر الجبال هدا. Ka zo shɛŋa zaa din be dunia yaangi zuɣu ka di wurim n buɣisi n lɛbi tankpaɣu. أن دعوا للرحمن ولدا. Bɛ zuɣu domin bin yɛli ni na ti tam laa mali bia maa di kɔŋko zuɣu di di saɣaya ni zuɣusaa di tahi bɔɣi bɔɣi ka tiŋgbani bɛ zuɣu ka tiŋgbani mini zuɣusaa ni zoya yɛn wurim suhuyiɣisili ni dabiɛm ni bahi ba ni lala yɛltɔɣa shɛli ninsal tɔɣifu ni yɛli maa. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. Di bi niŋ kamaata ti Duuma ŋun nyɛ nambo zubu Duuma ŋɔ di mi bi ŋmani o ni o mali bia ni o kuli zaŋ so yɛli n bia m-bɔŋɔ di bi ŋmani o di mi bi sim so. Naam. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. Naa nyɛ binshɛli kam din be zuɣusaa ni tiŋgbani binshɛli kam bɛ zaa nyɛla daba zaŋ ti Naawuni. لقد أحصاهم وعدهم عدا. لقد أحصاهم عندما ناوم من لبس زالا سرو ودبا ما وبنم دزاها وعدهم عدا ككلب كلب كوا زا يني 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 تون دنيا تلقى هاي نبهب وبنم دزا وملاب كل كببلي. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. To bɛ zaɣ yino kam yɛn kala bɛ Duuma Naawuni sani na farda yini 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 ka ti kuli yɛn kpira n-chɛ Naawuni sani yini yini ka kalli maa kuli chana hali ka kalli maa ti paagi wan mili shɛm so m-bi yɛn sɔɣi shɛli polo ka bɛ zo ka yɛ ni Naawuni mali bia. Din pahiri ayi ka di bɛn yaɣi lala bia maa bɛ bi yɛ ni bidibiga n-nyɛ o ni bipuɣiŋga n-nyɛ o ni o nyɛla bipuɣiŋga ka di nyɛla ban maŋmaŋsi bi je bipuɣinsi ŋɔ ka lee gahinla bin je shɛli n zaŋ ti Naawuni ka gbubila ban ni bɔri shɛli. Malaikanima kamar ti yɛli maa bɛ nyɛla n Duuma Naawuni dab suma n Duuma Naawuni bin namda n-nyɛ ba bɛ bi zaɣisiri na ti tam laan ni puhi ba binshɛɣu wa yaf'aluuna ma yu'maruun ban ŋuna bin kuli puhi ba shɛli din ka bɛ tumda. Di zuɣu yɛla yɛlikara dibayi m-bala n daŋ ni Naawuni mali bia ayi bia maa ka o nyɛ bipuɣiŋga di saha bɛ filim Naawuni m-bala maa dama ban ku deei bipuɣiŋga ka zaŋ bipuɣinsi zaŋ ti Naawuni. Din pahiri ata abadul malaika malaikanima maa ka bɛ lahi jɛmdi ba yaha. Ya abadul malaika yɛla dibata m-bala maa. Kana ti tam lahi mi yɛli ti o litaafi puuni afa Abdulhafiz fi surati Nisa la yastankifa al-masihi an yakuna abdan lillah. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. نعم. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله. ناني المسيح أنا عيسى عليه السلام نوكتو زعسي okuto mɔŋɔ maŋa n'o yɛli ni o nyɛla dabili zaŋ ti Naawuni okuto tooli. Naam. ولا الملائكة المقربون. Bɛ malaika shɛba tinim na ti tamla ni voomiri ti maŋ na ka tibigi ba ka ti ba jirima kaman Jibril, Mikail, Israfil nima malakal maut bɛ ku tooi yɛli ni bɛ pala daba n-ti Naawuni. ومن يستنكف عن عبادته. To ninvuɣ so zaaha ŋun mɔŋ ka gbaagi o maŋa ka zaɣisi ni o ku jɛm Naawuni bee o pala dabili n-ti Naawuni, na'am. ويستكبر. ويستكبر ka niŋ girman kai, ŋuni n-nyɛ o, ŋuni n-nyɛ o, malaika n-nyɛ o, annabi n-nyɛ o, ka o niŋ girman kai, na'am. فسيحشرهم إليه جميعا. To balim Naawuni ni yiɣisi bɛ zaaha bɛ kpibu nyaaŋa, Naawuni ni yiɣisi bɛ zaaha n-kana o sani nti kari ba saliya din chɛ ka bɛ yɛli ni o pala bɛ Duuma bee bɛ pala daba n-zaŋ ti o. Bɛ zaaha ni kpi. Dali ŋɔ ni m mali n zo so asɔri doo n-nyɛ o ka o kpɛm pam asɔri puuni ka lee mali imaani hal ti zilisiri ni din tooi niŋ ka o niŋ musulinsi. Di o mini o karindi musulinsi pam. O mali Kur'aani o sani n-karinda. A mini o ʒini binyɛr shɛŋa beni o paasita taba ni yɛli li ka ŋun kariti li ka zaɣisiri li. Maa n-yɛli bee? Dali ŋɔ ni ka o kana n sani ni yɛtɔɣ shɛli m-muɣis o ka o bɔri ni o bɔhi ma, dama o vihi bɛ kundunim ni o bi nya di zaashee. Ni a mi malaikanim gba bi kpi bee? Suha kaman daadama ni yɛn kpi naa shɛm ŋɔ. Ni a mi malaikanima bɛn kpi bee? Maya oi, bɛn kpi hal ka malakal mɔt maŋmaŋ kpi. Ŋun ku dɛhiri nyɔviya maa, na ti tam laa yɛn deei o nyɔvili. Ka bɔhi, Limanil mulkul yawm? Ŋuni n-su binshɛlikam zuŋɔ? Ŋuni n-su nam zuŋɔ? Mana ti tam laa ni ti yɛn bɔhi li sahan shɛli maa nyɔvili bin lahi ka biɛhigu ni. Di zuɣu ni bɛ zaa ni kpi, ka o yiɣisi ba na o tooni nti nya ŋun daa puhi ni bɛ zaŋ o lɛbi Duuma n-jɛm, ŋun daa niŋ jirimankali ka yi ni o pa dabili n-zaŋ ti ti Duuma Naawuni na ti tam lana. Tɔ! A yi bɔhi Maka chɛfurinim maa, nabuɣijɛmdiba maa, bɔ n-chɛ ka bɛ kul yɛli ni Naawuni mali bihi bee Naawuni mali bia? Domin tinim ban yɛli ni ti ti Naawuni yɛlimaŋli, ka ti o tuumba yɛlimaŋli, tinim gba shɛba yɛli ni Naawuni malila bia. Bee wula? Afa Abdulhafiz, ti bi yɛli, Yahuudawanim daŋ na Anabi Musa niriba, bɛ daa yɛli ni Uzairu ibn Allah, Uzairu nyɛla Naawuni bia. Ka Asɔrinim ti doli na n-yɛli ni Al-Masihu ibn Allah, ni Anabi Isa nyɛla Naawuni bia. To yinim nyɛ ban ti yɛlimaŋli ka mali litaafi, Attaura ni Injiila. Ka yi ti zaŋdi bihi n-dalindi Naawuni. Machɛfuri ŋun yi zaŋ bihi ti Naawuni, hal bipuɣinsi ti Naawuni, ŋɔ o ka taali. Wula ka aaya maa yɛli? Waqalat al-yahuudu Uzairu ibn Allah. Waqalat al-yahuudu Uzairu ibn Allah. Waqalat al-yahuudu Uzairu ibn Allah. Waqalat an-nasara al-Masih ibn Allah. Dhalika qawluhum bi afwahihim yudahiruna qawla alladhina kafaru min qabl. Qatalahum Allahu anna yufakun. Wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah. Ni ka Yahudinima Anabi Musa niriba ka bɛ ni Uzairu nyɛla Naawuni bia. Wa qalat an-nasara al-Masih ibn Allah. Ka Nasara Anabi Isa niriba ka bɛ ni Anabi Isa nyɛla Naawuni bia. Dhalika qawluhum bi afwahihim. Ni dimbɔŋɔ maa yaa, ni bɛ naŋgbana ka bɛ kul mali yɛra, bɛ ka hujja shɛli, bɛ ka daliri shɛli, bɛ naŋgbana n-kul yaa n-yɛri li. Yudahiruna qawla alladhina kafaru min qabl. Ni bɛ paɣisirimi ka tɔɣisira chɛfurinim ban pun gari tooni la yɛtɔɣa ka bɛ tɔɣisiri maa. Bɛ yɛltɔɣa ka bɛ paɣisiri maa, bɛ ni daa yɛri shɛm ka bɛ yɛri maa. Kpɛŋɔ afanim pam ya ni lala paɣisibu ŋɔ maa bi ma'ana bɛ ni daa yɛli yɛlitimsa shɛŋa pa Naawuni ka di nyɛ taai kara di ti tabo ka bɛ gba yɛri maa. Maa n-yɛli domin bɛ ni daa bola nyintahi n-ti ti Duuma Naawuni na ti tamlana. Bee pa lala? Shirk, bɛ zaŋ buɣa bee n-kpuɣi ba ti saɣisi Naawuni zaashee n-jɛmdi ba. Mataa karili m-bala. Di zuɣu ŋun gba yɛn ni Naawuni mali bia, o mini ba taya maa zaɣ yini m-bala. Ni di zuɣu ni bɛ yɛligu maa timsim, ni taali maa timsim, di ti tabo ka bɛ yɛri maa. Afa shɛba mi man yɛli ni daa chɛfurinim maa gba daa pun zaŋla bihi n-zaŋ di pari ti Duuma Naawuni na ti tamlana. Naam. قاتلهم الله أنى يؤفكون. Qatalahum Allah ni Yahudu ni Nasara ban zaaha yɛli ni Naawuni mali bia, ka bɛ zaa n-zaŋdi Uzairu bee Masihu ni Naawuni bia. Bɛ puuni ban yɛli ni Anabi Isa nyɛla Naawuni bia, Uzairu nyɛla Naawuni bia ni Naawuni nariba. Qatalahum Allah, la'anahum Allah, Naawuni narim ba mi ka niŋ ba katiŋa ka yihi ba ka che o nambu zuɣu. Anna yu'fakuun, ka binshɛli zuɣu bɛn ŋmaligiri ka chɛri yɛlimaŋli, ka bɛ litaafinim puuni ka yɛlimaŋli doya, ka bɛ ŋmaligi ka chɛli n-zaŋdi kpari ʒiri polo maa. Di zuɣu ka n Duuma Naawuni ka o narim ba maa. Naam, di zuɣu n Duuma Naawuni o zaɣisiya ni bɔmbɔ ni o kpa. Anna yu'fakuun, kayfa yasrifuuna anil haqq, maa yɛli o wula ka bɛ ŋmaligira ka chɛri yɛlimaŋli, domin bɛ litaafinim ni yɛlimaŋli beni ka bɛ ŋmaligiri ka chɛri li ka zaŋla ʒiri n-tumdi tuma. Na'am, Afa Muhammad, ti chama. Astafa. أصطفى البنات على البنين. To kan Duuma Naawuni bɔhi ba kpe. To astafa albanat ala albanin, ka Naawuni ŋun gahim n-piila bipuɣinsi ka che bidibisi. Kpɛŋɔ a yi bi kpahim, chɛfurinim maa ti yɛn chami ka paɣiba ka bɛ niŋdi tuhuma ni na ti tamlana, ka di ŋmanila n Duuma Naawuni filim ba mi. N Duuma Naawuni bi filim paɣa. Di yila ban chɛfurinim maa sani. Bɛ yi je shɛli ka bɛ mali tiri Naawuni, din tahili ka n Duuma Naawuni gba doli ba ni lala ŋɔ maa. Astafa albanat ala albanin, ka yinim zaɣisiri paɣiba ka gbiri ba pira, ka Naawuni ŋun ti piirila paɣiba ka chɛri dabba. Lala ka n Duuma Naawuni bɔhi ba maa. Di ti tabo ŋmani Suurati Najm. Alakum dhakar. ألكم الذكر وله الأنثى. نعم. تلك إذا قسمة ضيزى. نعم. ألكم الذكر. Alakum dhakar, o yinim lee su dabba bidibisi ban ni tooi chaŋ ti kɔpina viɛnyɛla. Pupari kam zaaha ŋɔ bɔrila bidibiga ŋun chani puuni n-ti kɔra. O ka yinim lee su bidibisi nachimba. Na'am. وله الأنثى. Walahu al-unsa, ka ŋun lee su paɣa ŋun ʒi yiŋa ka bi chani puuni. Na'am. تلك إذا قسمة ضيزى. Din ŋuna puri shɛli yin pu maa, lala pubu maa wallahi zualinsi pubu n-nyɛli, yi bi puli dede. Din di yi niŋ ka yi pu n-daa paɣaba n-labisi Naawuni polo ka zaŋ dabba n-labisi yi polo, din ŋuna yi bi puli dede. Diiza bi ma'ana zulm, zualinsi pubu m-bala, yi bi niŋ aadalinchi. سورة النحل قويلنا ويجعلون لله ما يكرهون. ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. نعم. ويجعلون لله ما يكرهون. ويجعلون لله ما يكرهون. Bɛn ni je shɛli maa ka bɛ mali tiri Naawuni. وتصف ألسنتهم الكذب. Ka zaŋ bɛ zilima ŋɔ n-ŋmari ʒiri, ka di nyɛla bɛ zilima zuɣu ʒiri n-nyɛli bɛ ka daliri shɛli. Naam. أن لهم الحسنى. Ka naan yɛra ni bini n-lee su husna, husna kpe bi ma'ana zukuur, bani n-su dabba, ɛɛn, bɛn nyɛ zaɣ suma maa, bɛ gahinla zaɣ suma ka zaŋ zaɣ biɛri ti Naawuni. Anna lahumul husna ni bini n-su dabba, dabba n-nyɛ zaɣ suma maa, paɣaba n-nyɛ zaɣ biɛri ka bɛ zaŋ ti Naawuni. Naam. La jarama anna lahumun naar. La jarama anna lahumun naar, to di ka biɛhim, di ka zilsinli, kaman bɛ ni su binshɛɣu yaa, bɛ bi su dabba, bɛ mi bi su paɣaba gba, buɣim ka bɛ naɣ su. Anna lahum an-nar, bɛ ni su shɛli nyɛla buɣim biɛɣuni Kiyama. Naam. Wa annahum mufratun. Wa annahum mufratun, bana n-ti yɛn nyɛ piligu piligu ban yɛn daŋ chaŋ ti kpe buɣim maa ni pɔi ya ban kpalim. Mufratun, ban yɛn daŋ kpe buɣim. Ka afa so be ni mufratun, ban yɛn kpalim buɣim ni, bɛ yɛn chɛ ba mi niŋ ka tam bɛ yɛla. Eh? Remind. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ما شاء الله. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم. ما يدو؟ وجعلوا لله شركاء الجن وهو خلقهن. نكب يا لهزا الزنما. Eh? N-zaŋ ba ti zaŋ pahi Naawuni ni. Nan Duuma Naawuni nyɛ n-tahi m-bala maa, ka di mi nyɛla n Duuma Naawuni n-nam ba. وخرقوا له بنين وبنات بغير علم. وخرقوا له بنين والبنات. Ni ka bɛ naan zaŋ ʒiya ŋma ʒiya m-pa Naawuni, dabba ni bipuɣinsi, domi Anabi Isa, Masihinim yɛli ni n Duuma Naawuni bia, bee Uzairu, Yahudawanim yɛli ni n Duuma Naawuni bia, ʒiri m-bala, bidibisi m-bala, ka bɛ ni Naawuni bihi. Banaat, ka chɛfurinim mi yɛli ni bipuɣinsi, malaikanima, bɛ nyɛla Naawuni bipuɣinsi. Bigayri ilm, ka di pa ni milinsi shɛli ka bɛ mala. Subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Nan Duuma Naawuni niŋ sabita o nam duya ka chɛ bɛ ni zaŋdi sifa shɛŋa m-pari o maa, o nam duya ka chɛ li. Badi'u samawati wal ard. Ŋun pili zuɣusaa ni tiŋgbani nama, o bi yuli binshɛɣu ka nam li, ŋuni n-kuli pili di nama. Anna yakunu lahu walad. Kayfa yakunu lahu walad, wala ka di yɛn niŋ ka o mali bia? Ti kuli lihimiya, ŋun ti su zuɣusaa ni tiŋgbani, wala ka o yɛn mali bia? Walam takun lahu sahiba. Ka mi ka paɣa. Walam takun lahu sahiba, o mi ka paɣa. Eh? Afa Abdulhafiz, nira yi ka paɣa, o mali bia. So Anabi Isa, o ma nyɛ ŋuni? So Naawuni paɣa n-daa bala. Uzairu, o ma nyɛ ŋuni? Naawuni paɣa n-daa nyɛ Uzairu maa. Malaikanim maa n-yɛli ni Naawuni bipuɣinsi, to banim n-nyɛ malaikanim maa, bɛ ma. Afanim yɛliya ni Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu o daa bɔhi lala bɔhigu ŋɔ, Faman ummahatuhunna? To yi yɛli ni malaikanim nyɛla Naawuni bipuɣinsi, to banim n-nyɛ bɛ manima? Malaikanim ni galisi shɛm ŋɔ, di ŋuna bɛ manim gba naan ku mali kalinli. Malaikanim ni galisi shɛm ŋɔ, domin Baitul Ma'mur, a mi ti mi Baitul Ma'mur, du gahindili n-nyɛ li ka di be zuɣusaa, ka malaikanim gindi li kaman ti dunianim ni gindi Kaaba shɛm ŋɔ. Biɛɣu kam malaika 70 n-yɛn gili li, ban yi kuli gili li ka chaŋ di naam maa ila yawmil qiyama, ban bi lahi yɛn labina. Biɛɣu yi leegi 70 lahi yɛn gili li, to kalimi dunia dabisa 70 70 hali zaŋ chaŋ dunia yiɣisibu. Ya ka paɣaba maa yina ti dɔɣi ba, paɣaba maa bela ya polo. Sayyidina Abubakar ni bɔhi lala, ka chɛfirinim maa ka bɛ yɛli di aaya be tooni, ti yi chaŋ ti nya lala aaya maa. Wa ja'aluu baynahu wa bayna al-jinnati nasaba, di be ti suurili ŋɔ puuni. Ka bɛ naan yɛli ya, Wee a, bɛ manim nyɛla ni dima Naawuni daa yɛlila alizinnim pam ba ni bɛ toondɔnima ni bɛ yuli mi nya bɛ bipuɣinsi ban nyɛ zaɣ gahinda, bɛn mali jirimanima, n-zaŋ ti Naawuni ka o zaŋ ba lebi o paɣiba. Subhanallah! Dima naan taɣi nti. Lala ka bɛ daa yɛli Sayyidina Abu Bakar radiyallahu anhu. Di zuɣu chɛfiri ŋɔ na, chɛfiri n-nyɛ o, o ni ma naan yihi nti chɛfiri tali ni. Di zuɣu n Duuma Naawuni ni wahum mufratuun, o pa yɛn chɛ ba mi niŋ buɣim maa ni ka tom tam di yɛla. Kaman ti ni di yɛri maa, kaman bɛ zaŋ so ti niŋ remand ka tam o yɛla, o lahi dii kani wadanim maa ban guli dansarikanim maa, bani n-ti zo o nam bɔɣu n-yihi o yɛtɔɣa na polo ni so bi lahi yɛn teegi o yɛla. O ni ti kpila sarika maa puuni, buɣim puuni mi kpibu kani, kpibu kani. Pirizu bɛ ni yɛli, Duuma Naa ni yɛli ni bɛ zaŋdila bɛ ni je binyɛr shɛŋa n-tiri Naawuni, ka lee zaŋdi zaɣ suma n-tiri bɛ mansi. Wa'azu m-bala nimaani zaŋ ti m mina. Ma lala ka m gba mina niŋda. Ti gba gahindila ti ni ti je binshɛɣu din ka ti mali maandi sara. Bɛ ti ni na bɔri shɛli, ɛɛn, situr shɛli kaman n zo ni ye zabba shɛli ʒiya ŋɔ, ka a yi ni o zaŋ li mali sara, wɛi, a nini gani a she. Naɣila o ni yɛn kurigi shɛli yiŋ la, ka o kɔri ti lahi ka di ni. Ka di ŋuna o ni yihi li mali sara. Di Suuratul Bakara puuni n Duuma Naa yɛli ti ni, Yaa ayuha allazi, naam, yaa ayuha allazina aamanu anfiku mina at-tayyibaat. Yaa ayuha allazina aamanu anfiku min tayyibaati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhizihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha' wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un 'alim. Ya ayyuha allazina amanu. Ya ayyuha allazina amanu, yinim ninvuɣ shɛb ban ti Naawuni yɛlimaŋli. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Yin bo n-nyɛ binshɛɣu tinim na ti tam lahi ni larigiya binshɛɣu yi bomma puuni, yulimiya di zaɣ suma la, di zaɣ viɛla la, zaŋmiya li tiri Naawuni zuɣu, zaŋmiya la dina m-maandi sara. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Ni bindir shɛŋa ti ni yihi ti ya na tiŋgbani yaaŋa zuɣu, ni binshɛli kam. Salima n-nyɛ li, anzinfa, bindira, nyuli, shinkaafa, kawana, sima, di zaaha di zaɣ suma la, zaŋyala dina n-tiri Naawuni zuɣu. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون. Amaa miriya ka yi chaŋ ti vihira m-bɔrila di puuni zaɣ biɛri la, di zaɣ biɛri la simkpima, ka a kuli chaŋ ti kuli gahim simkpima n-zaŋla din chaŋ ti tiri Naawuni zuɣu ka chɛ sim viɛla. Tunfikun ka di nyɛla dini ka yi ni mali tiri Naawuni zuɣu. ولستم بآخذيه. ولستم بآخذيه, alhaali kuwa bɛ zaŋ na ti ti yi gba, yi gba ku deei li. إلا أن تغمضوا فيه. Maa nyɛ ti maandi ti sari shɛŋa la, ti boondili ni wula bingari, ka a ku dali ŋɔ chɔribi, ŋɔ chɔribi, ŋɔ chɔribi n zaŋ chaŋ ti ti a daadam kpee ni saraka a mali maa. Walastum bi ahizihi, alhaali kuwa bɛ zaŋ li ta a ku deei li, illa an tugmidu fii, ina deei li, yɛn deei li mi ni yaa ni lihiʒɛm ni filiŋ deebu. A bi yɛn bɔri ni a kpuɣi a zuɣu zuɣusaa ka deei li gba, domin a ni yɛn deei li chɔɣingu shɛm. Naam. واعلموا أن الله غني حميد. Amma baŋmiya anna Allah al-ghaniyyul hamid, biyo baŋmiya ni Duma Naawuni nyɛla bundana, wadata Duma n-nyɛ o, o ka bukaata ni sara, o ka bukaata ni binshɛli yi ti tɛhi ni Naawuni bɔrili baabu. O nyɛla ganiy hamid, yi paɣa o ni yi bi paɣa o, bɛ daa pun paɣiri mi pɔi ka o ti namya. Izaa yi kpini naa, bɛ na yɛn paɣiri o mi. Hamid n-nyɛ o, ayi, o ka bukaata ni so. الشيطان يعدكم الفقر. Wai din nyɛ shɛm din chɛ ka yi je ni zaŋ yi laɣisuma mali sara maa, shɛtɔni yɔhim nyɛli ni a yi zaŋ zaɣ suma maa ti sara, fara ni gbaaga. A yi yihi 10 million m mali sara, a liɣiri ni naagi. الشيطان يعدكم الفقر, shɛtɔni ni puhiri shɛli n bala maa, ŋuni yɔhindi ya na yi dira a laɣiri Naawuni zuɣu, a lebirila fara lana. Na'am. ويأمركم بالفحشاء. Kale puhiriya alfahsha, an yɛn diya liɣiri gara gara shɛli, paɣaba shee, dammibu shee, chaacha shee, bibo loto shee, maa n yɛ biyo wahu wabu shee, bilkɔɣin tuma maa zaa shee. Nimaani ŋuna liɣiri maa kuli bi kuli chɛrimi, bi kuli chɛrila liɣiri wahu shee. Wa'azi ni ti ku niŋ tafsiri ŋɔ maa, di kuli yɛn chɛrimi, amaa afali na ʒi niŋdi wa'azu ka bi chɛ o liɣiri. Amaa chɛmiya wahu shee ti nya bin chɛri niriba liɣiri shɛm. Shaitani daalikauli n bala, o yɔhim n bala maa. Naam. والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. Ni kan Duma Naawuni mi niŋdiya alikauli, o yɛn ni dim yi laɣasuma maa ka binshɛɣu magfira, taali chɛmpaŋ, yi taya chɛmpaŋ zuɣu ka Naawuni yɛriya maa, wa fadl, ni ŋun Naawuni pini din gaham, dini nyɛ alizanda yɛla dibayi maa zuɣu ka Naawuni ka o mi niŋdiya alikauli maa. Yi di liɣiri maa, o n chɛ yi taya paŋya, wa fadl, ka lahi tin ya pini zaɣ titali. Wallahu والله واسع عليم. Wallahu wasi'un alim, n Duma Naawuni pini di yɛlim pam, di galisiya, alim, ka o lahi mili tibo ŋun tu kamata ni o tili o mili. Yin da yi tum tuun shɛli din wuhiri ni o tima o ni taa, o mi sokam zaaha din be o suhu ni. Naam, di zuɣu bi yɛla la kpe Ibn Abbas n yɛlli ni isnatan min Allah wa isnatan min ashaitan, ni yɛla dibayi Naawuni sani, yɛla dibayi n yina ti tamla sani n kana. Yi sani. Piligu, dini n-nyɛ maghfira, dini n-nyɛ taali chɛ m-paŋ, ka n-da m-bala. Din pahiri ayi, fadl, pini, pini maa dini ka m mi mi na zaaha bɔra, dini n-nyɛ alizanda, yɛla dibata. Shintɔɣili mi, dibayi shɛli din be o sani n-zaŋ kana yi sani maa yaa, dini n-nyɛ bo? O yɔhindi ya mi ni fara ni yi di yi liɣiri, fara ni gbaai ya. Din pahiri ayi, o chɛmi ka yi niŋdi tabziir, ka yi saɣindi yi liɣiri yoli m-bahiri li yoli din ka anfaani. A ni yɛn di liɣiri maa shɛli ka anfaani shɛli ku labina a sani. Lahabali m-bɔŋɔ ka bɛ deena ni Attaura puuni. Attaura nyɛla Anabi Musa litaafi. Bɛ. Anabi sala sallam yɛli ti ni binshɛli din yi Attaura ni Injiila puuni, ti miri ka ti yɛli ni yɛlimaŋli nyɛla 100%, ti mi miri ka ti yɛli ni ʒiri n-nyɛ li. Domin yɛlimaŋli be di puuni, ʒiri be di puuni. Ti mi bi mi din nyɛ yɛlimaŋli maa, ti mi bi mi din nyɛ ʒiri maa. Di zuɣu ti yi nya yɛtɔɣili di puuni, ti di yɛn ni yɛlimaŋli, ti mi di yɛn ni ʒiri. Amaa di bi tu ni ti kul deei li n-kul dihi li tabili kaman lala n-nyɛ li. Di zuɣu ni Attaura puuni na ti tam lahi yɛliya, Abdi, n dabili, anfik min rizki, ku dima mani n daarizichi puuni, a malila arizichi. Al-maal, maalullah, liɣiri nyɛla Naawuni dini. Di zuɣu n daarizichi maa, dima, ku dim li. Absitu alayka fadli, yi dee diri li, man Naawuni yɛn baligi la m pini, n kuli yɛn daari la m pini n-tira na, din dee yi niŋ ka a diri n liɣiri maa. Fa inna yadi mabsutatun ala kulli yadin mabsuta. Wei doo man Naawuni nuu di kuli teerimi eh n-chani nu shɛli din gba teeri sani eh nu shɛli din teeri tira man Naawuni nuu gba teerimi chani lala nuu maa sani. A ni kuli tiri shɛm lala ka Naawuni gba niŋ wula? Lala ka Naawuni gba ka o tira. Ɛm ti tafsiirinim puuni n ku tooi teei a ni yuuni la bee yuun taali la. Ti mini ti lahaba shɛli, ka lahabali maa ka di nyɛla ilmu ra's, ti booni binshɛɣu ni ilmu ra's, o ku zaŋla o hankali n-tɛhi tɛha n-yɛli li. Ka lala yɛtɔɣa ŋɔ maa ŋun daa zaŋ li ti ma Dagban dobili n-nyɛ o, Dagban dobila, amaa ka o lee puhiri jiŋli. M mini o n-daa ʒiya n-kul gbubi musulinsi adiini yɛtɔɣa. Ka o ti yɛli, Tɔ afa yɛn yɛla mi, Wee do so n-daa gbahi doro nti yɛn kani ka o bia ʒi o sani. Wee ka o ʒiya nti mirigi o nina ka niŋ m bɔndi nyɛ ni di daa nyɛla zaɣ palli. Lala ka o yɛli ka foogi. Wee ka n ʒiya yuundi ka o ti lahi niŋ m bɔndi niŋ ni di daa nyɛla zaɣ muni ka buyi. Din pahiri ata maa ni ka o neegi o nina yuli ka yɛli ni, M bɔni di niŋ ni soli maa daa nyɛla zaɣ waɣinli. O yi nimaani ka bahi. Tɔ! O yi dini n-nyɛ lala bia ŋɔ, bɛ ni naagi o ba sɔɣibu zaa naai, o yi ka o chaŋ afa so yiŋa nti yɛli afa maa, N nya ni di ʒi m ba sani ka o yɛn kani ka yɛli shɛm, ka afa maa yɛl o tɔkulima ni yɛl o di zuɣu biɛɣu ni nyinsa labina. Ka afa maa yɛl o, Wee a nyɛ o ni di niŋ n bɔ n di nyɛ ni di nyɛ zaɣ panli maa? Wee balimaandi n-daa kana ka o kpe nti kpuɣ o liiga kurili, zaɣ kurili kurili n-zaŋ chaŋ ti ti balimaandi maa sara m-mal o sara. Wee o ni yɛn kani maa, Ka bɛ zaŋ daliya kurili maa laada ti o ka o nya li ka dabiɛm gbaag o. Ka o yɛli, N! Ka bɔndi nya ni di daa nyɛ daliya palli. Mari ŋuna laadama di naan ku mali tariga. Wai o mi ni yɛli ni bɔndi nyɛ ni di nyɛ zaɣ moni maa, ni baliŋmaŋ din daa kpɛna ka o kpuɣi saɣ chee n-zaŋ ti o ka o di. O ni ti yɛn kani maa ka bɛ zaŋ saɣ chee maa laada wuhi o ka o nya li, ka o yɛli ni, M, bɔndi nyɛ ni di daa nyɛ saɣ moni ka n zaŋ mali sara ŋɔ, di laada ni di yɛn be shɛm. O mi ni yɛli ni bɔndi niŋ ni di daa nyɛ soli maa nyɛla so waɣinli ni o daa chanila jiŋli ni ka bɔri yom ni o paai jiŋli kaman mina zaaha ni chani jiŋli ni ka bɔri yom shɛm la. Ka Anabi sallallahu alaihi wasallam mi yɛli mina ni ti chani jiŋli ni ti di bɔri yom ni ti niŋmi balimbalim ni jilima chandi. Ti yi chaŋ ti paagi ti ni kuli paai shɛli, di tarila ni nyɛ shɛli m-bala, ka ti niŋ wula? Ka ti puhi. Ti ni puhi shɛli la, ka ti yɛli samli, Naawuni ni deei li. Bɛn kul daŋ a tooni maa bɛn yɛn nyɛla a da shɛli, lala ka a gba yɛn nya, di ka ka di boogi bee ka di filim. To di saha ni lala o ba ŋɔ, o daa chanila jiŋli ni ka bɔri yom. O kanima na ti nya gbarigu ni ŋun chanila o naba zuɣu. N-nyɛ gbarigu gba ni kul nyɛla n gba chani ni o paai jiŋli maa, ka o yi a. N tɛha ni bɔri yom ni m paai jiŋli ŋɔ shɛm ŋɔ, lala ka gbarigu ŋɔ gba bɔri yom ni o paai jiŋli maa. Di zuɣu di bi tu ni n gari ka chɛ o, ka kpuɣ o n-zaŋ o zaŋ niŋ yomyom ka o mini o zaaha zaŋ chaŋ ti paagi jiŋli maa ni, ka bɛ zaŋ di laada n-wuh o o ni daa kpuɣi gbarigu maa zaŋ chaŋ jiŋli maa ni, napɔŋ saha la n-daa nyɛ li, ka o nya di laada, ka o yɛli na, M bɔri di nya ni jiŋli maa daa bela katiŋa, o daa kpabi gbarigu maa n-chaŋ hal ka woligi nyee o di laada ni di yɛn be shɛm. To o ni yihi ma lala wa'azu ŋɔ, ilmu ra's, ka n yɛli, A'a, a ni yɛli shɛm ŋɔ di be adiini puuni, di be Musulinsi puuni maa nyɛla bɛ domini dabilam kani ka o wula nya zuɣusuŋ lan be. Zuɣu biɛɣu lan be. Di bi yɛn niŋ ka bɛ sa zaŋ a tuma wuh a ka di pa ni a yɛn niŋla yoli tim, a ni niŋ yoli tim. A bɔra nyin puhimi raka'a kɔbiga kɔbiga yuŋ kam zaaha, bɛ yi ti zaŋ di laada wuh a, a ni yɛli ni a daa mi la a puhiri raka'a tuhili tuhili. Di niŋ lala. To chɛfiri mi ŋuna na ŋun yoli tim so bi lahi yɛn yɛli maa nyɛla bɛ. Di zuɣu ti yi chaŋ nti yuli kaman bɛ ni yɛli ni a zaŋmi bin palli n-niŋ wula n-zaŋ mali sara, a zaŋmi binshɛɣu din nyɛ a ni na bɔri shɛli m-mali sara, miri ka a zaŋ binkurili bee a ni lahi je shɛli n-zaŋ mali sara. Ti Duuma Naawuni yɛli ti la Alkur'aani puuni, Mathalu alladhina yunfiquuna fi sabilillah. Mathalu alladhina yunfiquuna amwalahum fi sabilillah. Naam. Alladhina yunfiquuna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un 'aliim. Naam. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Naa nyɛ ninvuɣ shɛba ban diri bɛ liɣiri Naawuni zuɣu, laɣ gahanda, laɣ suma, laɣ kara ni bɛ kɔtomchili nyɛ shɛm m-bɔŋɔ. Kamathali habba. Ni di ŋmanila a zaŋ kabiɛlli zaɣ yini, naam. Anbatat sab'a sanabil. N-zaŋ chaŋ ti biri kabiɛlli zaɣ yini m-biri, ka di ti yɛn bili n-yina nti niŋ kasandi dibayopɔin. M mi na ti yi biri chi. Ka sani dibala ka di niŋda n kpa pukpara yini bee dibayi, di tooi niŋdi dibayi, di bi yaɣari dibayi, di yi kuli yaɣari dibayi amaa di ku paai dibayopɔin. Amaa Duuma Naawuni ŋun dini ŋɔ maa ni di ŋmanila ŋun zaŋ chi zaɣ yini nti biri ka di ti yiɣisi na n-niŋ ka sandi dibayopɔin. Naam. في كل سنبلة 100 حبة. Ka kasani yini kam zaaha puuni ka di nyɛla ka biɛlli biɛlli kɔbiga m-beni. والله يضاعف لمن يشاء. Di saha din nyɛ kɔbiga ŋɔ ka di mi nyɛ ka sandi dibayopɔin. Di saha ka biɛlli ka biɛlli dibala m-bala, kɔbisiyopɔin, ka biɛlli zaɣ yini ka di ti niŋ kɔbisiyopɔin. To ninvuɣ so ŋun mali sara ka di nyɛ zaɣ gahindili n Duuma Naawuni ni nabiri li shɛm m-bala maa. Wallahu yudaa'ifu liman yashaa. Amaa ni ka di tarigi m-bala, o ni yɛli shɛm ŋɔ, sokam lala n-nyɛ li. Amaa ni shɛba beni o ni yu shɛba di li, o yɛn maan pahipahi li mi ka di ti ka tariga. Naam. Wallahu waasi'un aliim. Wallahu waasi'un aliim. Duuma Naawuni nyɛla ŋun pini yɛlimma, pini titali lan nyɛ o, aliim, ka o lahi tiri li ni milinsi, o bi tiri li piri paa, o tiri la ŋun niŋ kamaata, o tiri la ŋun boli, a yi boli o sani, o ni paai. Wallahu waasi'un aliim. Di zuɣu chɛfurinim maa, ti labina Maka chɛfurinim maa ni, bɛ gahinla bidibisi n-ti bɛ maŋsi, ka zaŋ bipuɣinsi n-zaŋ ti bɛ Duuma Naawuni natitamlana. Bɛ ni je shɛba maa ka bɛ zaŋ ti Naawuni. Fala jarama, di zuɣu di ka biɛhim, di ka zilisinli, di biɛhigu shee ti yɛn nyɛla jahannama buɣim ni. Di zaa jia ni nyɛ shɛli m-bala maa, jahannama buɣim ni. N Duuma Naa niŋ ti ka tari. Ti yɛn zalila tafsiiri maa kpe, domin aaya shɛli din tuhiri maa ti yi kpuɣi li, di mali yɛtɔɣa gbarim di ku naagi ka tam maa ka di pooti. Di zuɣu ti ni paagi shɛli ŋɔ maa, ti ni zani Naawuni yiko ni ti nyɛviya yi paai biɛɣu ni ka ti sa tuhi. N Duuma Naa n-chɛ ka bela shɛli ti ni wum maa ka di niŋ ti anfaani. N Duuma Naa niŋmi alibarika niŋ di puuni. Niriba bo aduanim pam ti sani. N Duuma Naawuni mi sokam zaaha nia ni nyɛ shɛli. N Duuma Naawuni malimi sokam zaaha bukaata. Ban suhuri ka di nyɛla laafia, N Duuma Naawuni tim ba alaafee. Ban mi nyɛla bɛ bɔrila bihi, N Duuma Naawuni tim ba bihi. Ban di nyɛla paɣaba ka bɛ bɔra, N Duuma Naawuni tim ba paɣaba. Ban dabiɛm nyɛla dimdi, N Duuma Naawuni gum ba ka taɣi ba ka chɛ dimdi maa. Sokam zaaha nia ni nyɛ shɛli, N Duuma Naawuni palimi li n-ti ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.